Kedamtang 2015 aningkan Diphu pen Rongplimplam kacheleng atovar arai along kedo Rongklarbong along Diphu Pastorate ahin pen Rongklarbong Fellowship ingpuponlo. Bangso aphi penang 2023 aningkan apor ahut an abangke ningkan nerkep nangchoksi mondoli kangthim pathirponlo. Diphu Presbytery ahin pen kachepatirpipon pini bangso Rongklarbong mondoli kangthim kepathir asai kedeng along Diphu Presbytery Moderator Reverend R Lalthapuia kejapon along Diphu Presbytery chunbang mondoli asar Baisong Bey pensi kachetongdun alohi do-an aphan pachinipon. Bangso mondoli kepathir apor ahut Arnam aphan lun pen keru karchoji aphan Diphu Pastorate Riso Nimso amen lapen kechak amondoli atum pen jumesen pen Arnam aphan keru alun parjupon. Mondoli kepathir ahut Rongklarbong PS aphurkimo aphuthak rat atum kachiniji aphan Diphu Presbytery chunbang mondoli asar Waisong Bey ahin pensi parjupon. 2015 aningkan pensi Rongklarbong ke Diphu mondoli pen fellowship nang-inglo. Fellowship ingpudet pen mission office pen fellowship kelang raji aphan soli nangtolphitlo lapen Diphu mondoli pen seta nangkarana nangpangchengphit. Bangso aphi Moderator Reverend R Lalthapuia ahin pen Rongklarbong PS aphan mondoli kangthim pathirponthu. Malam kapori lapen kethan adim, kangthir eta sakramen akam keklem adim, aron kangthir pen pinso arloso kachepangri adim, Hemphu Jisu Khristo along kachinglidun ahin kethe keding ponji aphan an keme kelong adim, karjong kangthir pen ajok Jisu Khristo aphan kekroi atum ahongpet pet pet pen kachingvai raprap adim. Mondoli kapathir apor ahut Arnam alam pen kethan kepariponji aphan pura Diphu Presbytery Moderator Reverend R Lalthapuia ahin pen mesen pen Arnam alam than parjupon. Badu amonit ta methang abangke, abang aphan ke chehijimje. Bonta Khristo mondoli aphan keklem asonthotsi abangphutin ta amethang methang abang aphan che-ora lapen chelana. Pima ilitum ke Khristo abang a-ok aphan heihelo. Bangso ahut Kalana mondoli asar Jiten Phangcho pen danglok longri Pastor Reverend Lalthanmoya, Diphu Pastorate angkang kedo-an mondoli asar, mondoli hemari, Pastorate ingjir marli keja atum pen danglok Pastorate angkang arlo kedo-an mondoli lapen PS keja atum chetongdunsi ning karong chipidun rinti. News report, Karbi Anglong Live.